Ecche Probarona Purnima dinot ami ma bonunottun khoma magir. Te senotte bekkunore siddigol hojoli gojjem, morottuno idu, Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa tinbar ho. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Te ekke suru guribong. Mo loge loge hole obo. Bego akkoi Bhogoban Buddhore ju ju gojir, sei porendi dhormo ar songhore ju ju janir, aro ei jugor srabok pujjo bhante, Bono Bhantere ju ju gojir, iyot amar ecche, oh, sorry, iyot amar sacche macche boi agon, pujoniyo bhante dagireyo ju ju janer. Ecche sudin binye madan, 6 tarik, Sombar, October mas, 2025 Ingreji, aro Buddho bojor purelo 2569 bojor. Ecche Betbonye Sodhormo Sason Bono Biharot ami bekkune milinei adamme paralle committee aro upasok onei bekkune ade hodale dora docche onei milinei Buddho hoyede doge doge ridi sudom doge palon gurir. Probarona Purnima dinot Buddho pujo, Siboli Bhante pujo, Upogupto Bhante pujo, aro Arjo Srabok Bono Bhantere pujilong. Sei loge Buddho murti dan, Tripitok, Osto Poriskar aro nana babotte dan gurilong. Ei punyo phole bekkun sugi odon. Aro ecche bhante dagi 3 mas song borsa baj duri ama hiyongot sej gurilak. Ami tara loge upasok, upasika onei punyo ham gocche. Sei punyo ham hamade juni toma idu bul guri te heyedi, hodadi, a monendi bul guri te tumi amare ma ijebe ma onei, bon ijebe bon onei amare doye guri hema guri do. Iyen toma idu hojoli janer. Jigun ma soman, ma babinei hema guri diba. Jigun bon soman, bor bon babinei hema guri diba. Jigun guro bon soman, guro bon babinei hema guri diba. Aro bhante dagire seba pujo gotte ham horoj jot juni hoda batta pijummi hutteri rag rag jog jog goj goj juni oi ti sini bekkani Probarona Purnima Buddhore idot tuli bekkani ma, dokkin, bor bon, guro bon ijebe hema guri do, sei loge adok din jedok kani punyo gocche, sei punyo darai bek poran bolagun sugi odok, nirban lab guri pattok. Sadhu, sadhu, sadhu.